cov phooj ywg na, thaij rau nej sawv daws pom na. Qhov lub roob siab siab lawv nrau tim no, ntawm no yog ntawm Phoo Xim uas Pas Kab Dees na. Tim no lawv tab tom ua lub khwj fais fab Nab Thawm ib nyob rau Pas Kab Dees Npaus Lis Kham Xais na. Tus dej Nab Thawm ib ntws ntws los lub roob loj loj sab nraum no los na. Sab nraum no nws yuav ntws puag nraum no los ces los sab roob nraud ces lawv tho lub roob tim no mus na. Ces lawv yuav tauv qhov no ces yuav nyab mus txog puag pem sab Vias Thoo na. Ces qhov no ces lub roob no yog lub roob uas Xais Phu Luam na. Lub roob no nws los puag pem roob Kub Twm los mus na, ces los xaus rau ntawm no. Ces no sab ntawm no ces qhov sab nraud yog Nab Thawm, ces lawv ua Nab Thawm ib, khwj fais fab Nab Thawm ib ntawm no. Ces lub roob no ces mus qhov no ces mus rau sab Lam Xaus lawm na, lub roob no na. Thaij li no kom nej sawv daws pom hais tias lub khwj fais fab tam sim no lawv tab tom ua li cas rau li cas lawm yom. Lawv kuj yog ua tiav li pab mas li 20 percent lawm na.